Mat out da c'hoarzhin ret mat eo se. Me a da gontañ deoc'h ur gontadenn hag a zo bet kontet alies gant Albert ha me 'm eus bet kontet anezhi pas tout à fait 'vel re Albert met a da gontañ anezhi neuze evel re Albert kwa. An deiz zo amañ hag warnezhi ivez hon oar. Albert hag e wreg Maïvonig Ar re-se a oa chom pell deus ar bourk gant ma kavan, pell deus ar bourk. Hag Jañ-Mai ha Maïvonig a blije dezhe mont d'an oferenn bep sul. Tud devot e oaint, bep sul ec'h aent d'an oferenn. Met pell e oaint deus ar bourk ha bremañ eh oa noazh dezhe tremenet o dek vloaz tri-ugent. Gwechall Va c'hampagn a venajenn na deu ket kalz a retred kwa, bepred n'int ket kalz. Met gwechall eo nebeutoc'h c'hoazh, servij ret dezhañ da labourat betek benn diwezhañ kwa. Hag 'benn e vije fin o labourioù beure ha cheñchet o dilhad goude da vont da oferenn a vijent re diwezhat bep sul d'oferenn. Krog an oferenn on o c'hard-eur oa dek munut o c'hard-eur 'benn hon gaven. Ha tout an dud a vije sellet dionte. Maïvonig ha Jean-Maï re diwezhat bep sul. Hag an devezh Jean-Maï pa oa e gêr lâret da Vaïvonig memes tra. Me zo me erruet 'ba an iliz, re diwezhat bep sul, met te Maïvonig zo kozh. Te 'vez gant da goef aze. Te 'vez an hanter lakaat da goef. 'Benn e pe pint anezhe neon deus an tu du ha deus an tu kleiz, an hanter 'vez lakaet da goef. Goude ouzh Maïvonig war ur wiz kozh a zo c'hoazh mor bihan onnik poc'hell vihan deus ar re wellañ. Pa vo gwerzhet ar re a vo prenet an tog dit. O Maïvonig oa stad anezhi e oan prenet. N'on gavet e oa mor bihan en oad da vont da foar, lakaet ar c'hased, lakaet ar wetur, ha diot da varc'had Lannuon. Gant an unnek poc'hell vihan. Pa n'eo diskarget Jañ-Mai e unnek poc'hell vihan, re eo tout memes tavenn ha ledet o douz skoaio n'o gado marc'had eo moc'h bihan eno. Pegement a remen, pet sonela, unnek, pegement, ha Jañ-Mai ober e briz. Ken ken ar marc'had eo kregiñ e zorn hag a eo gwerzhet eñ. Chamañ tapet he hir, met kontant oa. Gwerzhañ mat eo e voc'h bihan. Pa oa ar marc'had deut da gerc'hat moc'h bihan, tap ar moc'h bihan, Chamañ e lâras da Vaïvonig, bremañ hemañ war-dro aze aze ti aze, a zo leun a doko. Toko gwerzhet ha toko merc'hed. Ha n'on gavet ha treusket ar post an e-barzh an dud. Ha n'on gavet an ti eno, antreet, o eno oa toko, deus kaeroc'h 'vit kaeroc'h. Me ma Ivonig 'oa ket manket va choaz hañ. Kaer hini 'oa 'ba ar stal dezho komer. Ha kaer hini 'oa ivez. Me ingal eo, gwerzhet mat 'oa ar moc'h bihan. Setu A oa komeret an tok, an tok, bon ma son zo komzet un toker deja, met hemañ a oa kaeroc'h c'hoazh, hemañ a oa ker spontus. Hemañ a oa ur bluenn warnañ da skouer, ur bluenn. Ha va ur bluenn a oa ul lapous bihan. Fe, Ker spontus e oa. Fe, paeet an tog ha deuet da gêr evel-just tapet ar gazeg hag ar wetur dezhañ ha deuet da gêr. Ziwezhat ar yaou, n'on gavet ar sul dezhañ ha graet o labourioù beure ha Maïvonig n'eo ket dav pintat he c'hoef, n'eo ket me lak he zoug war he fenn ha dezhañ war ar wetur kwa. Se 'oa en gavet An tamm bihan oa re diwezhat ha antre an dud oa antreet tout 'ba an iliz met just d'an eur oaint kwa, d'an eur oaint. Setu ar merc'hed kozh all pa 'deo gwell Maïvonig erruet gant he zoker. Sell, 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 Mai-Ivonig a deus leusket he c'houez, prenet deus an tog, sell, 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 prenet deus an tog kaer, Mai-Ivonig. Tout an dud e sellet deus Mai-Ivonig. Pa oa aet fin an overn, aet an aotrou person war gad ar sarmon, hag e kommas sellet deus Mai-Ivonig eo gant zo kaer. Oh, Mai-Ivonig oa stad en e wel an aotrou person sellet dionti ivez kwa, kar selle ket dionti kalz mel an deiz-se, n'eo sellet dionti gant he zo kaer. Me, pa oa fin an overn, n'on gavet tevel an amzer orajus. Setu tout an dud oa deuet 'ba toull an nor an iliz 'ba ar porched e c'hortoz an amzer da cheñch met dour a rae, dour a rae, spontus e oa skeiñ gant Kerlogno. Setu deus benn ar fin oa trankilaet tamm ebet. Sent dud oa komañs da ma merc'hed emañ da gêr, du-mañ ma vugale gêr, an den ebet d'ober lein, ha me 'renk mont ivez, du-mañ zo zo lein d'ober ivez. Ha Jean-Mari a wele e gazeg war ar wetur un tamm din pelloc'h, gant an dour ivez, hag a lâras da Vaivoneg, ma Maivoneg. Ret eo dimp lañsañ, ret eo dimp mont da gêr. Welez ket ar gazeg aze gant an dour aze. Ret eo dimp mont. Me Maivoneg oa deuet da soñj dezhi 'ba he zoker diouzhtu. Hag e sevel he brozh hag he lost an dra amañ hag e skeiñ war he zok da brotejiñ he zok. Met pa deo savet n'eo tout deus an dreñv-se deus a-raok savet kwa. Savet Ha kañfarded ar c'hatikiz, kañfarded ar c'hatikiz zo eno. Ar re vankont ket kwa, n'o garet tout dro da Vaivoneg. Sell, sell Maivoneg, louzenn gozh, 'peus ket a vezh. Da welvit da doull, louzenn gozh, louzenn gozh. Me Maivoneg, Hoñ oa ket e zeod ni goll Maivoneg lâr dezhe o kañfard ha c'hoariet hardi ma zoull zo kozh ha ma zok zo nevez. Aet oaint aet oaint da gêr goude gant ar gazeg met jamai ne voe mez memes tra gant Maivoneg. Gwell tout he materiel evit sellet deus a-dreñv ha deus a-raok. Pa oa erruet er gêr, lakaet ar gazeg en he c'hraou, lakaet an tamm boued dezhi mañ-jour, ha Jean-Mai antreel en ti. Hag e lâras da Vaivoneg, ma Maivoneg, ma 'm chañch Doue gant ar wiz kozh c'hoazh, da gas ur c'hlodenn moc'h bihan all, kentañ klodet a vo, a vo prenet daou vrag anezho dezhi. Trugarez a tous.